Täna oleme siis Otepääl palveränduri koguduses. See kogudus on üle 120 aasta vana juba, täpsemini 122 aastaseks, saab nüüd augustikuus. Ja see kogudus on algselt kogunenud Vabakoguduse palvemajas Otepää südalinnas, aga kahjuks sõja ajal sai see palvemaja tabamuse ja see põles ära. Siis kogudus siirdus sõjajärgselt Vennaste koguduse palvemajasse, kus oldi koos kuni selle uue kiriku valmimiseni. Ja Vennaste koguduse palvemajas jäi ruum väikeseks, hoone oli väga vana, amortiseerunud, ja tollaegsel pastoril Kalev Ainlal Jumal pani südamesse ehitada uus pühakoda. Ja tänu temale, tema initsiatiivile ja Jumala sellisele innustavale inspiratsioonile hakkas ta 92. aastal siia uut kirikut rajama. Ja kuna meie vana palvemaja või kiriku koha peal oli kolhoosi asutused ja see maa oli ära võetud, siis linnavalitsus andis siia meile tasuta krundi. Ja selle krundi peale 92. aastal pandi siis kop maasse, kaevati auk ja hakati ehitama. Projekt oli algselt veel suurem ja uhkem ja kõrgem, aga võimaluste järgselt vastavalt võimalustele seda projekti on natuke kohendatud, väiksemaks tehtud ja sellegi poolest on ta ikkagi veel tänapäevalgi väga avar ja suur kirik. See äranes ka meie koguduse jaoks, kes meid ei ole väga palju, aga me loodame, et selle kiriku ehitus on määratud täitma ka tulevikus seda ülesannet, kui tuleb rohkem inimesi. Ja selle eest me ka siin hea seisame. Mina ise, Tõnu Paju, selle koguduse pastorina ei ole mitte kaua siin seda kogudust teeninud. Augustis saab täis 2 aastat. Mina palju siin kirikus midagi ehitanud ei ole, korrastanud ja kraaminud ja sätinud asju. Nii et minu eelkäijad, ka minu eelkäija pastor Margo Meri on siin väga palju sisetööd teinud ja muid ruume korrastanud ja remontinud. Nii et nüüd me siin vaikselt toimetame, kirik ja hoov ja kõik tingimused on suurepärased. Ja ilmselt nüüd on see aeg, kus saame panustada rohkem kogukonnale, inimestele ja olla sellele linnale ja ümbruskonnale valguseks ja soolaks. Laste ja noorte töö meil hetkel puudub, aga me kohe-kohe oleme tähistamas juhi 20. sünnipäeva ja siin tulevad siin juulikuu lõpus suured pidustused ja oleme plaaninud, et saame alustada siin koguduses ka selle ürituse tähistamise kaudu ka kontakti saame lastega ja lastetöö on meil juba ammu südames olnud. Juba siis, kui me Tallinnas elasime ja Tallinnas teenisime. Ja nüüd me oleme täis sellist rõõmsat ootust, kui tingimused heaks tööks on meil kõik suurepäraselt olemas. Ja vaatame, kuidas Jumal meid nüüd edasi juhib. On olnud koronaaeg ja rasked muud ajad, aga tasapisi on hakanud kogudus elavnema. Mitmed vanad liikmed, kes on kogudusest eemale jäänud, on hakanud uuesti käima ja suur rõõm on nendest ja oleme avatud Jumala plaanidele siin selles paigas ja selles kojas.